CDM i Civil Disobedience Movement i a game cu game cu ahodah a tha sau deuh, a tha sau deuh paoh nih kan tei si ko lai. Oh, si si si. Mipi kan lungdongh kun si ahcun ralkap nih an kan tei lai. Cucaah cun kan lungdongh hlan ah kan tei hau. Na ralkap nih cun a phunphun in psychological warfare an kan tuah lai. Cun physical in an kan ṭhihphaih lai, thongtla an thlah hna, zan ah i thiam lo in an kan tuah, zan hnih zan thum chun ah ka hnih khat ah ṭih hna seh ti an kan kah. Cun a caan vei ah zung a kai lomi kan in phuah hna lai ti bantuk pawl khan pressure an tuah, phunphun khan tuah kho lai. Khakha kan lonh khawh dih kha hau kha vialte kha. Cun hitin van tahchunh ah ṭha hnga maw ka ti. Lai peih he tahchunh ah. Lai peih ah khin thachung ngerh timi um. Thachung ngerh timi khi paṭhawng deuh le paṭia ṭum lo deuh nih paih tikah paṭia ṭum lo deuh nih an hmanmi tactic si deuh tawn. E, a tha kha chung in a ngerh la a ngerhmi a thlah lo paoh ah khan cun paṭhawng pa kha a cawl deuh deuh, a step tlau deuh deuh, a cawl deuh deuh, a step tlau deuh le dong aa teng ma kha net ma cu si ko. CDM cu mipi nih meithal zong kan nei lo, institution pakhat tang i command ummi zong kan si lo. Asinain na thil tuahmi dik lo ti caah ralkap institution kha a thachung kan hei ngerhmi kha si le. A thachung kan ngerhmi kan thlah lo poah a si ahcun a cawl deuh deuh lai, a step tlau deuh deuh lai, cawl deuh deuh lai, step tlau deuh lai, a tlu ko lai hnu ahcun. Mah cucu Lai paih i thachung ngerh khin na mitthlam ah van suai hmanh lo. Mah khi bantuk khi si. Cun caan a sau tuk tikah thinphan awk simi cu 88 lio zong a si cu mu. Tuan deuh ka chim cang kha. President pathum kan thlak khawh nan alternative cozah kan ser kho lo cu. Le atu ah thimmi minung kan nei hna cu, legitimate people kan nei hna cu, MP pawl chuak u, chuak hna seh. Parliament timi hi kan nih Kawlram kan khuaruah ning ah khin building chungpi va ṭhut i ṭeihpung va hruk i va ṭhut lawng ah khin parliament ah kan rel cu. Mah kha si lo. Parliament timi cu an umnak hmun paoh khan ṭhut tuah khawh si. Quorum an tlin ahcun vei ah hluttaw okatha an thim khawh, vuanci an thim khawh, cozah an form khawh. Mah cu rian cu mipi nih kan khinhmi hna si. Bianabia ah ralkap nih tlaih an ka tlaih sual ti ka phan te kawm tang ah thuh bu zong an phone in meeting a kai kho. Cun vei ah an umnak hmun paoh meeting an kai kho tu lio Zoom in Zoom in meeting kan tuahmi kha dotla a si. Cozah an form ding tain le pine kip ah cozah form hna seh, Chin ram ah cozah form hna seh. Mah cu zong cu a vei ah a idea van piannak te kan chim hnga ti ahcun bianabia ah ral ruangah kokek rawhralnak ruangah parliament building pi khi chim selaw kang selaw ṭhutnak um hlah selaw kan MP pawl cu ṭhut lo man um lai, inn a kang le ṭhutnak inn kan nei lo ti man um lai. Chair tual zong an ṭhu kho, an duh le bungkung tang zong an ṭhu kho. Asilo sile atu lio ah cun vawlei cung pumpi kal ding sile Zoom in atu nangmah le keimah ti kan i chawnh i meeting kan tuah bantuk in tuah in hnatlaknak ser khawh si. Zahan ah PPST meeting tapung khong song lawng te hmanh minung 50 mu tapung khong song song 50 an umnak ram tang cio in khoika an um ti ni thei lo cu. Si si si. Mah kha meeting an tuah le decision an chuah khawh ko cu ta. Zei ram ka ser lai e tiah a vei ah cawngnak puan he chuak na, ton lo puan he chuak na, la pawng ah pon na, ram ka daw e, cutin ka tuah e, cu ka rak tuah bal e timi vialte chuak na seh tuah. Cun atu bantuk dirhmun ah tlaih ti ding si lo. CDM timi movement cu nan kan tlaih cu hong kan tlai dih u ti si cu. Mipi nih nan tu hong kan tlai dih u timi kha Thlantlang ah siangngakchia pakhat an tlaih le mino siangngakchia zing ti nih an kal hnawh le an thlah ko cu. Cucaah cun vei kha atu thachung ngerh ti bantuk pawl kan ti bu ah sau tuk kan i zit si ahcun a donghnak ah meithal neimi le nei lomi cu meithal neimi nih an kan tei ko lai. An kan kah hrat ahcun kan thi ko lai. Cucaah cun end game ca kan i ready hau. Kha bantuk institution mechanism kan ser si ahcun ramdang mi zong nih rak luh i a hei tin hei tin khua kan khan awk si lo ma chawnh biak dingmi body kha um hau. A bu in um hau. Kan ruahnak ah American ralkap kha phung ti an hung tla la le anmah ka an min Aung Hlaing khan kah la le kha hong neu cozah hong ser neu an kan ti lai ti phung an ruah cu a si lo cu. Ram chung hrim ah khan vei ah mi a zohkhenhtu a tawlreltu hi a rawh si ahcun zeitindah cozah kan dir lai ram kan ser lai timi a timi tu bu kha an um ta hau. Kha um hmasa lo in zei UN zong lut lai lo. US zong lut lai lo. European Union zong lut lai lo. Cun Bawi Jesuh Khrih hmanh nih vanmi zong van thlah fawn hna lai lo bantuk ah khan. Kanmah nih kan tuahmi a mechanism a um hmasa nu lawngah kha mechanism kha rianṭuan kho dingin an rak kan zuan hnawh lai. Cucaah cun CDM movement kong na van chimmi ah mipi nih kan cawlmi biapi tuk ralkap kha a thachung kan ngerh cang tu cu. Thachung kan ngerh a cawl deuhdeuh cawl deuhdeuh lai step tlau deuhdeuh lai. Ralkap a tluk zongah cozah cu a function pe hauh cu. Kha ta ding ah body um hau. Khoika an um kan thei hna lo, chawnh awk cu kan thei hna lo. An umnak kan theihmi hna cu Su Ṭhet le Zobawi le Phuai Aa tu cu Rungtlang an um ti kan thei hna, a dang khoika an um ti kan thei hna lo poina. A cheukhat kha Naypyidaw an um ti si. E contact ding he ti kha ah vei ah kan rianṭuanpi ramchung mi zong kan chimh ko hna. Khoika dah an um contact khawh an si lai maw, bureau khawh an si lai maw timi kha bia kan ruah kho hna lo. Mah ah khan bianabia ah MP pawl nih an tuah lo si ahcun tuan deuh kan chim bantukin UN General Assembly resolution ning in tlangcung hriamtlai phu pawl mu nih khan pakhat khat an cawl hau. Anmah kha legitimate cawlcanghnak nawl neimi an si. Zeiruangah tiah UN resolution ning in tungpun saing chungah khan tapuin an si cu mu. Thum kom ah khan lungthu pathum ah khan lungthu pakhat an si caah anmah nih cawlcanghnak lam an nei ṭhiamṭhiam. Asinain khatlei kam ah a laklawhmi cu people mandate a neimi elected MP an um ko bu ah khan te anmah lawng nih cawl awk kha ṭha lai ṭha fawn lai lo. Cucaah anmah an cawl ding si zong an si zong si le atu i an form i parliament body pakhat he khan i chawnh ta hnu ah pakhat khat an move khawh ṭhiamṭhiam. Khakha lam pakhat lawng um hlei lo. Ka thei lo zahan i PPST statement a chuah hnu ah khan cun zeimaw zeimaw cu timhlamnak cu kan nei dih hau. Zia ti cun hriamtlai phu phu hra i hruaitu nih kha bantuk statement an chuah hnu ah khan cun kanmah le kan bu cio ah thil pakhat khat a rannak an ceih i khan ding a um hau. Kha kong ah khan an kan ceihpi zau la ti zong ah ruahchannak ka nei. CDM cawlcanghnak hi thil thar si kanmah kan ram ah kan hman bal lomi. I anmah CDM cawlcanghnak hi aa telmi upa cheukhat he zong biaruahnak kan neihmi ah ka timi cu atu mino generation Z pawl tluk hin rak smart u selaw 88 lio ah khan mu atu nanmah tluk in rak smart u selaw hi vialte kum 30 chung mipi nih kan temmi hi tem a rak um hnga lo. Atu cu an smart tuk an tuah ning hi an tuah ning an smart tuk. Pakhat a pahnihnak ah technology nih tampi kan cawlcanghnak a kan bawmh. Ei technology internet te hna rak chuah ka ah hin vei nih an rak mi an rak lau pah ti si mipi kan control kho hna lai lo ti ah khan cozah tam nawn khan rak lau ti si sinain transparency ummi cozah transparency ummi society ahcun phun lin min ta hmuh kan ti lai cu te mah hi poh a lang kho ho poh nih zei poh kha thong kha thil a cangmi kha thanh khawh si tikah mah hi hi open society ca rak ṭha tuk mi si. Mah zong nih hin kan movement tampi a kan bawmh. Cun a pathumnak ah tuan deuh ka chimmi 1988 ah UN ah zeitin thla rian ṭuan ding cang si zong kan rak thei lo hom nih. Zan chiar te Christopher Kana timi pa BBC tarin pa Bangkok ah um le Bangkok in tarin a Bangkok in London ah thawngpang hei kuat London in zan nazi pariat le cheu ah radio in van chim le Thlantlang hrawng hrang Hakha hrawng hrang ten kan radio line zong cu ṭha huaha lo le fiang set fiang set lo in kan ngeih le mah kha kan khan heti kan rak cawl cu mu. Atu cu kan cawlcangh ning ṭha tuk. Hakha a cangmi February ni khat ah a cangmi a ni khat zan ah UN special reporter pawl sin le nawlneitu sin a phan dih. Cozah a interest mission a phan dih. Atu CNN Cable News Network Atlanta i a base mi hi CNN News nih hin Chin State a cangmi khua vialte hmanthlak vialte an neih dih. Si ca te an kan hal cu. Chin State i a cangmi vialte zaangfah tein update nan kan tuah kho lai maw? Hmanthlak nan kan kua kho lai maw? Tiah kua kho e nan duh rialmal ahcun tiah. Thil a cangmi vialte kan kuat dih hna. Cucaah cun vawleipi nih an kan theihpi. Ahodah an tlaih? Ahodah aho nih dah zei bia dah chim, hodah ho sinah dah aa tel, hodah ho lei dah aa tel timi zong kha kan theih dih. Cucaah cun tutan ah hin cun kan tei hrimhrim lai. Cun a vei ah zei na ti cu naingan ro siman ocho i khong sila timi hi Naypyidaw ah anmah le an inn cio an um le Min Aung Hlaing kha a inn lopi a tamra inn ah amah kai pin va kai le mah kha duhmi pa order kha chuah le kha pin ah khoika hmanh pet lo. Oza ana khi Rangoon zong ah pet lo, Mandalay zong pet lo, Chin State zong pet lo caah ana a tingmi awng min lo. Vawlei cung ram vialte nih an pom lo tu tiang ah. Ahohmanh nih an pom lo. An mawhchiat dih. Even Taluk nih, even Russia nih Security Council resolution an hmuh ko kha. An pom lo. Voi dang he aa lo lo. Zei ruangah ti ahcun ka thinhan tuk ah capo in ka ti tawn le Min Aung Hlaing thil tuah cu Lai holh le chim ah a tlinh lo le Mizo holh in a thingtlang em mei. Tun lai lo em mei. 21st century 2021 i ana ting cu Africa hmanh khin um ti lomi si mu. Si si. Vawlei cungah um ti lomi a auh tuk cangmi kha tuah le cun a pawngkam minung pawl khi zoh hna law ei chuak lo bar chuak lo lawng tein si. Ei chuak lo bar chuak lo lawng te. Khi pawl minung nih ruahnak an hei pekmi khi pawl minung nih hei dirkamhmi minung nih zeidah va chuah hluh lai. Cun Chin State i an form-mi cozah i an form-mi minung pawl khi zoh ko hna. Minung deuh a simi paoh nih cun an pom lo. Lai lei holh cun minung khat phur deuh pawl lawng nih khan an pom le kha kha an i ot tik cu. Cu zong cu an ṭuan kho hlei fawn lai lo. Cucaah cun CDM cawlcanghnak kha kan tei hrim lai. Tutan kan tei lo cu si kho lo. Zeiti ahcun atu tiang ah a nung rih lo cu ana a tingnak ni 20 si cang. A ana tingmi kha Naypyidaw pin ah khoika hmanh pal lo. Naypyidaw lila hmanh ah dakaw CDM movement cu an tuahpiak cu vun ci ṭhan ah vialte nih. Naypyidaw an au hnawh cu. Cucaah cun lungdong ding hrimhrim si lo. Cun atu tluk in Chinmi kan i rual, vawleicung mi vialte kan i rual hi um bal lo. Zeicah kan future kha thah a timmi ti kan theih ko mi kha vawleicung mi zeihmanh in pom lo, mi zeihmanh in pom lo. Cun CDM movement caah ei awk din awk caah phan awk um lonak cu timhmi tampi kan nei. CNF zong nih tampi timhlamhnak an nei. Minung kan si caah minung hawi humanitarian kongah India cozah zong um sawh lai lo. India cozah zong kan chawnh. India cozah zong nih a herh si a herh ning kan ṭang lai ti an timi si ko. Cucaah cun phan ding um lo kha kong ah. Le a cheukhat belte a lung a thiang tukmi le lungthiang lo tukmi Min Aung Hlaing nih Tamara inn ah amah nawl in va kai le CDM a tuahmi cozah rianṭuan pawl nih zung ka kai tuk lo le cozah a sawng i um kha kaa phuhrung an ti cu minung kan ruah ning aa dan ning mu. Le cozah rianṭuan pawl CDM a tuahmi vei a sawng in an ummi kha i phuhrung hlah u mah kha Min Aung Hlaing ta zong si lo ralkap ta zong si lo public housing si Pitu Luthu Pitu Luthu nih an sakmi si nan duh tawk an um u eidin awk caah nunnak caah atu nan i pekchanhmi hi thlakhat thla hnih nan i pekchanhmi nih hin vawleipi nan future vialte nan vawlei vialte a thlen dih khawh nan fale caah a ra dingmi generation caah kanmah kan chan lio ah 88 lio ah thlakhat chungah president pathum kan phiuh khawh naten a sa thunak ding mechanism kan rak thei lo atu ahcun mah kha si lo vawleipi a um. Oh, pehtlaih ti tikah atu bantukin UN General Secretary Special Envoy Office kan pehtlaih hna. Khakha Security Council i an chuahpi lai ah mu. Hi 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 pawl kan siaherh timi kan chim. Cun Human Rights Council an ṭhut lai ah special reporter kha kan pehtlaih, kan siaherhmi vialte, thil sining vialte kan chim. Bianabia tuan deuh na chimmi R2P kong zong hi UN member lakah zeitin thlan ruah timi kha rak kan chimh piak tiah ca zong an kan pek, bia zong kan chim. Cun US President Biden nih hmaizarh ah executive order Kawlram kong ah chuah a timh caah mah hi White House nih brief rak kan tuah tiah lian an kan sawm i atu lio ah pandemic lio si caan nanmah zong rak rat ding rian rak kan har lai caah chim dingmi cah duh nan neih si ahcun tiah saupi kan hawikom ṭha Washington DC ummi kan hawikom ṭha mu anmah American institution pakhat he bia kan i ruah. Cun President Biden nih executive order a chuah lai zongah kan siaherhmi le aw-an kan neihmi kha kan chim ko. Le pumpak an direct kan lehnak um lo nain statement ah kan reflect tuah lengmang ko i mu. UN nih Human Rights Council statement, UN Security Council i statement, cun White House i executive order statement an chuahmi, State Department nih statement an chuahmi, cun a dang pakhat direct cemi kan i pehtlaihmi cu Australia i kan hawi ṭha Senator Dean Smith kha amah sin zong ca kan kuat, cun Australia Wunci Chok sin zongah ca kan kuat kan siaherhmi kha amah pumpak nih kan ca kha Australia Nanganchei Wunci sinah siseh, Australia Prime Minister sinah siseh a va phakpi, kan siaherhmi bia a va ruah hna tikah Australia cozah nih nanmah sinah full in kan ṭang timi kha an van kan leh colh. Asinain zeitindah full in kan ṭang timi bia lawng kha si loin a theipar um ding ahcun tu i kan van chimmi vialte kha elected MP pawl mandate nei pawl tangin ta khongsong pawl nih pehzulh khawh kha theipar chuak lakin kan tuah ding ka biapi. Thinlung in kan lei an ṭang dih, minung vialte kanmah sinah an ṭang dih ti kha